ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯔꯣꯁꯤꯂꯥ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯊꯥꯏ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯜ ꯃꯊꯨꯝ ꯃꯅꯤꯃꯨꯛꯇ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯔꯜ ꯃꯊꯨꯝ ꯂꯩꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯝꯕꯥ ꯄꯥꯕꯤꯅꯕ ꯀꯅꯥꯝꯇꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯦꯅ ꯌꯣꯛꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯂꯥꯏꯑꯣꯡ ꯈꯪꯗꯕ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯃ ꯅꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠ ꯀꯥꯡꯈꯠꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯌꯥꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯕꯁꯨ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯐꯒꯠꯄ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯔꯜ ꯃꯊꯨꯝꯅ ꯆꯤꯡꯒꯨꯝ ꯄꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯁꯨꯛꯊꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯗꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯝꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯗꯨꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ"꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, "ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ? ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯂꯩ? ꯍꯥꯏꯌꯣ"꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯣ ꯂꯥꯏꯅꯥ ꯂꯥꯏꯌꯣꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯅꯥꯕꯗꯣ ꯐꯅꯅꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯂꯩ, ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ"꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯔꯤ? ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯐꯅꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ? ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯎꯄꯥꯏꯅꯣ? ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ"꯫ "ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯅꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯐꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥ ꯃꯈꯜ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯃꯗꯨ ꯆꯥꯔꯕꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯒꯅꯤ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥꯗꯣ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥꯅꯣ, ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯐꯪꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯍꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ? ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ"꯫ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ"꯫ "ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯪꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ? ꯈꯪꯗꯦ, ꯅꯪꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯅꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯐꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥꯗꯣ ꯀꯔꯝꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯐꯪꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯗꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯝ ꯂꯧꯊꯣꯛꯀꯅꯤ"꯫ "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯅꯣ꯫ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯈꯪꯍꯟꯖꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥꯗꯣ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ"꯫ "ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯈꯪꯍꯟꯈꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯃꯁꯨ ꯈꯪꯍꯟꯈꯣ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯐꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯖꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯤꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯁꯅꯥ ꯈꯧꯖꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ"꯫ "ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏ ꯈꯔ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯄꯤꯕ ꯆꯠꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ, "ꯇꯥꯎ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜꯅꯤ꯫ ꯑꯅꯥꯕ ꯐꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯐꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯖꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯤꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯁꯅꯥ ꯈꯧꯖꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯒꯅꯤ"꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯧꯃꯤ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯆꯧꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯆꯥꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯎꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯅ ꯃꯆꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥ ꯃꯈꯜ ꯑꯃ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯒꯨꯜ ꯈꯪꯕꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯛꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯖꯩ꯫ ꯇꯣꯝꯆꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜ ꯏꯕꯣꯍꯜꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯡꯉꯤ, ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ
mahakna khallami aduga masanupa atomba ibomsadi yamna pangi haina khallami. Maram asina tomsauna masanupa ahal Ibohalda asumna hairami. Ibohal, nangna khara gyan tai. Adunane, nangna hujikmak ekhoida horiba Champrase khara heklaga konungtamna puduna chatlo. Karigumba, aikhoigi Champrase saraga Rajkumarigi anaba pharabadi iningthongna magi masanupi thajagani aduga lebak tangkai masu pigani haibani. Madubu oirabadi ipa isa aikhoi wana lau udrabasu nungaina leiba yaridana. Hoi ipa, ai hujikmak Champrase heklaga konungna puduna hekta chalagi. Hoi hoi. Asumna Ibohalna Champradu heklaba matung thumok amada haplammi. Sidi mina ukiba yai. Aduna thumok asigi mathakta pima kupsilaga hekta purage. Asi khaladuna Ibohalna thumok aduda pimna kupsilaba matung makokta thongatuna puraga konungtamna laklammi. Mahakna sumlakpagi lambida lainingba ahal adu thengnarami. Lainingba ahal aduna Ibohalda sumna hanglai. Ibungo, nangna thumok adudu puraga chalibadu madubu karino. O, sigi thumok siro. Ngaikho ngaikho. Ai ngaya khalaga hairake. O, hangoi ne, hangoi. Asumna Ibohalna ahal aduda haijilami. Kari, hangoi ne haiba. Phare phare dudi. Asi haiduna lainingba ahal adu chaikri. Ibohalsu konungtamna lakle. Mahakna konung yorubada thongakpaduda asumna hairami. Ai iningthogi manakta amukta sangsake. Champra pujarakpani. Champra haiba. O, chango chango. Asumna Ibohaldu ningthau adugi manakta changlaklammi. Ibohalna makokta thumok ama phi kuptuna purakpada ubada ningthau aduna asumna hanglai. He nupa, nang mafamsida kaidauba lakpano aduga nangna thumok aduda puraklibaduna karino. Iningtho aina pujaraklibase Champrani. Sigi Champra sibu sarabadi Rajkumarigi anabado soidana phagani. Adudi yam phare. Kadai kadai nangi Champrado. Ibohalna thumuk adu makoktagi thangdaraga thamlaba matung asum dhanglai. Adu iningtho Champra sisaraga Rajkumari chinglembi anabase pharabadi aingonda hoine hoine khangine. Rajkumarigi anabasi pharabadi nangonda soidana thajagadoribanine. Ibohal yamna harauna asengbro iningtho. Ningtho adu sauninglap tongna asum naire. Hoine sum ngangda leranune nangi Champrado sasat putorone. Rajkumarigi anabado hanongta phakhisanune. Aduga karigumba hek patraba nangsu sei sagani khanguko. Hoi iningtho Champra puthokjarage. Asi haiduna Ibohalna thumok aduda kupliba phiedu haidoklammi. Adubu thumok aduda Champragi mahut hangoi ngakta oina yauramle. Aduga hangoi sing aduna ningthongna phamliba mafam aduda pangsongna songsilaklammi. Tawriba mataw adu ubada ningthaudu yamna saurammi aduga asumna hairei. He nupa, nangisi aibu sitribra. Ha, inaisa nupa se hujikmak thauribna punsilu adu phudo. Ningthau amada laknarabadi kari phange habdo ma khangalo. Nati iningthau aibu phubigano. Aidi tasena thumok asida Champra haplaga pujarakpani aduga mataw karamna hangoi olamlibano aisu khangtre. Amuksu oidaba ngangine hemase Champra nabu hangoi olakpa hongnabro. Inaisa masi phajana pulak phu aduga tanthokko. Ningthauna dumna haibadagi manaising aduna Ibohalbu yamna thina phuraba matung konung adadagi tanthokirami. Ibohal sakhatluba manglan kaiduna yam nungaitana mayum tamna halai. Mayum yorabada Ibohalna mapada konungna thokiba wari puma tamlammi tomchauna. Karino ne nangna haibaduba Champra nabu hangoi karamna olibano ne. Ngaikho ngaikho. Nangna sidagi sakhibada kana di thengnai. Ibohalna asumna khumlai. Adubudi ngasai lambida lainingba ahalama thengnai. Ahalduna aingona thumoktuda kari purino hangakpani. Aduda aina hangoi ne hegaijilamani. O, ai bhap tare. Adu nangbu afaba thaba ama tawba chatpada oidaba ngangba yade habisi khangdabro. Gyan yamna leibagadi sakhibadai. Hare phare. Haukrabdi haukre. Adubu ai khudong sabase manghanbadi yade. Aduna yengse nanang nupa ibomsada amuk Champrase
पुरगा चलहलगे असुमना नुमित अदो हौख्रे मथंगी नुमितनी तोमचौना चंप्रादु हेक्लगा थुमुक अमदा हप्चिल्लबा मतुंग फी अमना मुकुपसिल्लमी अदुगा मसानुपा इबोमसादा पीरदुना असुमना हाइरई इबोमसा नंग इपाना हाइबदो ग्यान ताइको इपागी माइ थियनबा यादे चलो चलो होई इपा चलो खिगे असी हाइदुना इबोमसाना चंप्रा यावबो थुमुक अदु मकोकता थोंगतुना पुरगा कोनुंग तमना चटलमी महकना सुम लाकपदा इबुहगी मतौगुम लाइनिंग अहल अदु थेंगनरमी लाइनिंग अहल अदुना इबोमसादा असुम धांगलई इबुंगो नंगना थुमुक अदुदा पुरीबुदुबु करिनो इपा लेबाक असिगी राजकुमारी चिंगलेंबिदो नारगा लैरि हाई अदुगी मागी अनाबदो फननबा चंप्रासी पिरुगे तौबनी चंप्रासी सारदी मागी अनाबदो सोइदना फदोइनी ओ फरे फरे अदुदी असी हाइदुना अहल अदु चैख्रे इबोमसासु कोनुंग तमना लाक्ले महंगना कोनुंगदु यौरबदा थोंगाकपा सिंग अदुगी मनाक्ता संसिलमी थोंगाकपा अमना असुम धांगलै हे नुपा नंग कनानो अदुगा नंगना थुमुकदा पुरक्लिबदो अदुना करिनो आई चंप्रा पुजरकपनी चंप्रा सिबु सारबदी राजकुमारी के अनाबदो सोइदना फदोइनी अदो आई मनुंगदा इनिंगथगुनबा अमते संजगेबा इबोमसागी वादो तारगा थोंगाकपादुना असुम नाइरे यारो यारो चंप्राने हाइजिलगा हंगोय मु ओइरमदना इनिंगथोगी मिवातानी अइना हाइजरिबसे असेंगमने चंप्राने ओ फरे फरे अदुगने होरेन चंप्रा ओइरमदना अतै अतै को ओइरमनबुदी नंग हिंगना हंजे खंगो हे असी हाइदुना थोंगाकपादुना इबोमसाबु पुदुना निंगथौगी मनाक तमना लाकमिनरमी निंगथौ अदुना इबोमसाना थुमुक अमदा फीकुपतुना पुरकपदो उबदा असुम नाइरे हे नुपा नंगना कनानो नंगना थुमुकता पुरकलिबदुना करिनो हंगोइरो इनिंगथौ अइगी मी इबोमसा कौई लौमी तोमचौगी मसानी अइना पुजरकलिबसे चंप्रानी मसिबु सारबदी राजकुमारी के अनाबदो सोइदना फगनी थोंगाकपादुना मु असुम नाइरे इनिंगथौ माना इसे सेंगमनी माना पुरकलिबसे चंप्रानी निंगथौ अदुना थोंगाकपादुदा वनसिंदुना असुम नाइरे ओ फरे फरे अदुदी नंग चसरो फगनी निंगथौ असी हाइदुना थोंगाकपुदु चटख्रे निंगथौ अदुना इबोमसादा अमुक हाइरे इबोमसा कदाइनो नंगी चंप्रादु येंगलगे होय इनिंगथौ असी हाइदुना इबोमसाना मागी थोमुकता कुपलिबा फिदो हाइदोक्तुना चंप्रादु येंगहलमी चंप्रा सिदी ओंथोंना फजख्रेदा सुमाइना फजबु चंप्रा अमुक्तबु उची इनाइसा नगोय कनानो म हौजिमक चंप्रा से इसानुबि चिंगलेंबदा पिजरुसु चलो निंगथौना दुमना हाइबुदगी खुदक अदुदा मनाइ नुपी अमा चंगलक्लगा चंप्रादु पुसिनतुना चिंगलेंबिदा पिजरमी खुदक अदुदा चिंगलेंबी माके अनाबदु फरक्तुना फमुनदगी हगुलक्ले मदु उबदा मनाइ नुपी अदु निंगथौगी मनादा चेलक्तुना असुमना तमलमी इनिंगथौ राजकुमारी के अनाबदो फाहौरे मनाइ नुपी अदुगी पाउदु ताबदा निंगथौदु ngakpaga loinana yamna harauna asum naire kari aigi sanupi naba phawre ba hai nang na haibdo sengbara asengmani iningthau champra sek pijabaga rajkumari do phamungdagi matom tawgatuna phamdun lehore masanupi singlembi phamungdagi masa matom tawgatuna phamlaga lehore tabada ningthaudu haraubuna loikre aduga asum naire nakhoi kana kana lei इसानुपी राजकुमारी चिंगलेमी हौजिमक नुपासी थाजरगनी थौरांग तौ तांजादुदा कोनुंगी फमनाइबा मकोक अदुना निंगथौगी मनाक्ता चंगसिनदुना लोना असुम हाइरक्लमी इनिंगथौ नुपासीना इनिंगथौगी इसानुपी चिंगलेमीगी अनाबबुदी फहले हाइबबु नुपासी लौमीगी मसानी लौमीगी मसासीना इनिंगथौगी यानुपा ओइबदो इनिंगथौबु लेबाक निंगथौ अतैगी ममांगदा इकाइजदब्रा फमनाइबदुगी वादु तारगा निंगथौना असुम नाइरे होइने नंग नाइबु चुमिने लौमीगी मसासिदा इसानुपी राजकुमारी से करम हाइना थाजगनी अदुदी ऐ नुपासे सना खौजाव खरा पीरगा मयुम हेक्ता थादोख्रगे अदुना फनी इनिंगथौ मखोय अनीना असनु वा तानरबा मतुंग निंगथौना इबोमसादा असुम नाइरे इबोमसा
ꯅꯪꯅ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥꯁꯤ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯦ ꯐꯍꯟꯕꯤꯕ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯁꯅꯥ ꯈꯧꯖꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯣꯀꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯈꯧꯖꯥꯎ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯩ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯃꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯅ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯈꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯎꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯦꯡꯂꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯅꯤ ꯑꯩꯁ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯕ ꯇꯥꯏ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯍꯦꯛ ꯉꯝꯂꯕ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ 이닝토 그리 방톡적 하이버게 헥다 하이비요 ꯑꯩ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯒꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯄꯥꯡꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯁꯪꯕꯥꯅꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯄꯥꯠ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯩꯗꯣ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯇꯨꯒꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯩ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯃ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯀꯣꯛꯇ ꯊꯦꯠꯂꯕꯗꯤ ꯊꯦꯠꯂꯤ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯩꯗꯣ ꯃꯃꯩꯗ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯃꯇꯨꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯃ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯂꯕ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯐꯒꯅꯤ 이닝ꯊꯧ ꯑꯩ 이닝ꯊꯧꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒꯤ ꯃꯃꯩꯗ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯇꯨꯗꯣ ꯊꯠꯂꯒ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯨꯖꯔꯛꯀꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯗꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ 이봄ꯆꯥ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ 이닝ꯊꯧ ꯅꯪꯁꯦ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯕꯅꯤ ꯃꯊꯧꯅꯥꯕꯨ ꯐꯅ ꯐꯔꯤ 이라이 ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒꯤ ꯃꯃꯩꯗꯒꯤ ꯃꯇꯨꯗꯣ ꯊꯠꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯁꯥꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯤꯡꯅꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯅꯣꯛꯄꯨ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯤꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯤꯗꯅ ꯁꯣꯝꯗꯅ 이봄ꯆꯥꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯎꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯠꯇꯨꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯣ 이닝ꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯠꯇꯣ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯒ 이닝ꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒꯤ ꯃꯃꯩꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯥꯟꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯇꯨꯒꯨꯝꯕꯗꯣ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯄꯥꯠ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯤ ꯑꯃꯇ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯎꯔꯝꯗꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯍꯤ ꯑꯃꯇ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯎꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯔꯣꯏꯕ ꯍꯩꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯥꯟꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕꯅꯗꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯪꯂꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ 이봄ꯆꯥꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯍꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯪꯖꯒꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ 이봄ꯆꯥꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯕꯣ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯃꯅꯥꯁꯤ ꯄꯪꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ 이봄ꯆꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩꯁꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏ ꯂꯥꯟꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯤ ꯑꯃꯇ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯎꯗꯦ 이봄ꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ 이붕ꯉꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯪꯒꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯡꯂꯛꯎ ꯑꯩ ꯏꯔꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ 이봄ꯆꯥꯕꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯪꯒꯟꯗ ꯇꯣꯡꯍꯜꯂꯒ ꯏꯔꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯥꯟꯅ 이봄ꯆꯥꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯪꯒꯟꯗ ꯇꯣꯡꯍꯜꯂꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯋꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯅꯪꯕꯣ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ
sumaina mi lanthok lasin tawraklibase kuirabani nangnane ngasi hingsabdugi mayumda chatlaga hingsabado thengnarabadi aigi sabse karama matamda kamaina kokani hanglauko hoi khura ai soida hanglaki asumna ibomsa pat adu lanthokram matung hingsabagi yumadu madu tamna muk laklami hingsabagi mayumdi yaurabada ibomsa asumna khalai yumsidi onthokna sawkreda ado kanamta leibadi ude hingsabadubu tumlaga leibazala natraga mi ate kana kana ga leibazano aibo hekta kaurasirane kisu ki khali tawrisi asi khanduna mahakna tapna asum changlai tanjaduda hingsabagi nupi hingsabidu thoraklami hingsabiduna ibomchada asum nanglai ibungo kanano nangbo aduga mafamsidana kaidogba lakliba aigi nupa hingsabuduna ukrabadi nangmu soidan sabikhrani adunane mafamsi thadoklaga yam thuna chalhawro ai hingsabudugi mamaida panba usek matu gumbudo lawba laklibani madu lawdana ai mafamsidagi chaloi aduga mafamsi yawnaba ahalamana aibu patnase lanthokpirakpani haladunasu magi sapto karamna kokani hanglona ma warina soirakpani ibomsagi waduda hingsabiduna sauna asum naire hai ibunga na thwaidi hingna busatlaugi di haidadana wahang mayam mahangdan leiribadubu nangmu ngawro ha adugane nangi wahangdugi pakhumsu mafam asidagi phangloine aduga hingsabagi mamaida maduda haubu sek matugumbudo puraga nangmu kaidauge haibano aina hingsabagi mamaida panba usek matugumbudo madu pudrabadi ineng thawna magi masan piras kumari do aingona piraroi ima aisu nangina sagumani aduna aigi mateng amta pangbiyo imagi sa oiramlabadi imasu aigi mateng pangbiroijane ibomsana ima haina kawdu tabada hingsabidu harauna asum nairei kari haiba nang haujikido ima haiba ngasi phawba kanamtana aingonda ima haina kawrakche nang naiba sumi karigumba nangse aigi isa oiramlaba ai nangina teng soidna panglamgani lao lao manungni sango asi haiduna hingsabiduna ibomsabu makhogi yum manungda pusilami yum manung yorabada hingsabiduna ibomsada asumna hairami tu asida lariba phamungse aigi nupa hingsabadugini nangne phamung asigi makhada lotlaga layo horen hingsabdu laklaga pothaduna tumlingai matamda nangina thaudo pangthuuko hoi asi haiduna ibomsa hingsabadugi phamu makhada lotun leikre ngahak leib matung hingsabadusu mayumda lei hingsabaduna magi nupi hingsabida asum naire hei hingsabi ai sanaba kari karino khara thorang taru he pukse lambane atre hoi hoi hingsabaduna amuk asum naire hais minam namida kadai dakino aikhogi sida taibong miga leibro leirabadi hei puthoro sathoke he hingsabiduna haisinduna sumna khumlami honga saisidane taibong mi mala ambane madugi manam oiramgani nangi naming tabada kidana sengkraponi da o phare phare dudi aigi sanana ba kharasilo pukse lambani atre madu sarag ai ngakta pothage aduga horen amu chekadoribani hoi hoi asi haiduna hingsabiduna magi nupa hingsabagi sanaba kari karino khara silangduna pijarami hingsabadusu mabuk thana sarb matung magi kada changlaklaga phamungni hiptuna potharami ngayak leiraga hingsabadu nakhoktuna tumkhre e hingsabasi tungkhra malene nakokpagi makhul tai adudi ai magi mamaida panba usek matu gumbase hekta thatlaga pukhrage asi khanduna ibomsa phamu makhadudagi makhutu tapna lamkhalaklaga hingsabadugi mamaida panba usek matu gumbadu ama thatlami aduga phamu makhaduda amuk paktharaga leirami ibomsana dumna tawbadudadi hingsabadu tumlambadagi phukawgatuna asum nairei hais kanano aigi imaida singlibase kasagi minamdusu madusu namise hingsabana adumna haibdu tabada ibomsadu kibna loirami usek matu gumbase masibudi phangi haibu
हिंसाबसिना खंख्रबदी ऐ सोइना चाथोख्रनी कमाय तौनि तौरसिदे ऐबु सिबु तारिब्रो सिरसि संगसंग ऐ फौं मखासिदा एकता तुमसिनरगा लेरगे असि खनना इबोमसा फमु मखादुदा मसादु तासिनदुना तुमिना लेरम्मी तांजादुदा हिंसाबना हाइखिबा तारादुना मागी नुपि हिंसाबिदुसु प्रप्रप संगसिलक्तुना असुम नाइरे कराइदि कनागी ममैनो हा कनान सिंगदुना नमैदुबो नमैदो सांगमनबदुदा फमुंदा पनबो ओइरमगनी अदुगा मिनमदुदी ऐना ngasai na हाइख्रदुदी ताइबंग मी मला आमी मागी मनम ओइरमगनी अदुगा ngasai लाक्लम ताइबंग मीदो अदुना करी करीनो मयामसु हंगलमबनी हिंसाबिगी वादुदा हिंसाबदुना असुम नांगलै करी हंगलिबा मादी अहल अमना माबु पातो लांथोकपिरकबनी अहलदो मफमदुदा मी लांथोक लांसिन तौदु लेरकपसे यामना कुइरे यामना वारे करमना मागी सापतो कोकलगा मयुम दनबा यादोइनुनने हंगा एहाई हिंसाबदुना असुमना खुमलै मदुगी अहलदो ख्वाइदगी पंगबा मीनी अदुननी माना हुजिक फाउबा लांथोक लांसिन तौरगा लेरिबदो मागी सापतुदी माना मी एमा पाट मया एदुदा थादरमबदा मागी सापतो अदुम कोकलगदबनी अदुगा पाट अदुदा ताउरिबा मीदुना मागी मोद सिंदुना अपुदि सुपा मी लांथोक लांसिन तौदुना अदुम लेजावरगदबनी हिंसाबगी वादु ताबदा फमु मखादा लेरिबा इबोमसाना असुमना खलम्मी ए फारेदा ऐना वांग हंग्रबसु पाखुम फंगले अदुगा उसेक मदुगुम्बसिसु फंगले हौजिकती ऐ तुमिना दम लोटलगा लेरगे अदुगा हिंसाबसे चटख्रबा कांदा ऐसु चटलगे असि खंदुना इबोमसा फमु मखादुदा तुमिना हिंसाबदु चटखिबा ngaina लेरम्मी ngayak लेरगा हिंसाबदुसु तुम्बा हगोटलक्तुना अमुक चटख्रे हिंसाबा चटख्रबदा इबोमसासु चटनबा फमु मखादुदगी थोरक्लम्मी इबोमसा थोरकपा उबदा हिंसाबिदुना सना खौजाउ अमा पिरम्मी इबुंगो से सना खौजाउ से नंगी ओइजरो इमानने नंबु इसानी खलगा पिबनिको हो इमा अदुदी अयुम चलगेको आ चलो चलो असुमने इबोमसा हिंसाबगी मयुमना थादोक्तुना सना खौजाउदु पुरगा लाक्लम्मी महागना सुमलाकपना पाट अदुगी मनाक यौरक्ले अहल अदुसु पाट मपानदा फमलगा लेरम्मी इबोमसाना अहल अदुदा असुम नांगलै खुरा अइबो पाट असि वांगमदा अमुक लांथोकपिबा यागद्रा यानी यानी अदो नंबु हिंसाबदो उनरक्ब्रो ऐना हंगो हाइबदुबो नंबु हंगक्ब्रो हंगै खुरागी सापतो कमाइना कोकने हाइबदुसु मान हाइरे अहलदो हराउना असुम नाइरे आ असेमुके हाइरक्ब्रो कमाइना कोकने हाइगे ऐंगोंदा हायो खुरा ऐ पाट असि यसु वांगमदा हानमता लांथोकपियो अदुगा हाइगे होय होय लाओ लाओ असुमना अहल अदुना इबोमसाबु पाट अदु अमु लांथोकपिरक्ले इबुंगो हौजिकते हाइरो हिंसाबना सापतो कमदौनो कोकने हाइरे हाइबदो खुरा हिंसाबदुना सुमाइना हाइरे खुरानने पाट असे लांथोकपिबा मियोय अमा हेक्ता पाट मयाइसिदा थादरमबदने खुरागी सापतो कोकलनी अदुगा युमदा दुम चटपा यारने हाइ अदुगाने खुराना तरिबा सुमाइना मीदुना अमुक मानमु मीदो लांथोक लासिन तौरनी हाइ इबुंगो नंगना अई अवाव पुलुम अमा थांदबिरे अई यामना नुंगाइरे नंगसु युमदा नुंगाइन हल्लोको चलो चलो मंगोल ओयो असि हाइदना अहलदु लेहौरे इबोमसासु कोनुंग तमना लाक्ले सोमदना कोनुंगदा इबोमसा लाक्ट्रबदा फमनाइबा मकोक अदुगा निंगथौ अदुगा असुमना हाइनरम्मी इनिंगथौ इबोमसादो हिंसाबना मचे मचे सेला चारमनी चारमनी लौमीगी मसा माना इनिंगथौगी इचानुपि राजकुमारी लौनी काइन हाइजबसाइ मदुगी महिनी माना फंगलिबदो इराइ लाइना हिंसाबगी ममैदो मदुदा पानबा उसेक मतुगुमदो पुरके काइन हाइदना असुमना ngangnarigai tanjaduda ibomsadu konungna changlaklammi madu ubada makoidu pungangakre famnaibaduna ibomsada karemnana asum naire ibomsa nangbu hingsabigi manak yaurabro natraga kidana asoide haleiro ibomsa kari sukhumde aduga ningthogi manakta changsinduna hingsabagi mamaida panba usik matu gumbadu lauthokduna ningthouda pirammi iningthou naiba hingsabagi mamaida panba usik matu gumbado pujarak labani haujikti
ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯕꯤꯔꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯗꯤ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯅ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯃꯩꯗ ꯄꯥꯟꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯇꯨꯒꯨꯝꯕꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯄꯤꯔꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯐꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯕꯅꯤꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯖꯔꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃꯁꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯒꯅꯤ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥ ꯅꯪꯅ ꯈꯧꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯅꯥ ꯈꯧꯖꯥꯎꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯁꯅꯥ ꯈꯧꯖꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯗꯥꯏ ꯀꯗꯥꯏ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯅ ꯁꯅꯥ ꯈꯧꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯣ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯧꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯜꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯗꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯜ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯥꯠ ꯃꯌꯥꯏꯁꯦ ꯊꯥꯗꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤꯁꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯞ ꯀꯣꯛꯂꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦꯍꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯁꯥꯞ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯈꯔ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯏꯕꯣꯍꯜꯁꯨ ꯂꯧꯍꯟꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯕꯨ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯧꯃꯤ ꯇꯣꯝꯆꯧꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯕꯨ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ